Elo tamae ua whaawhetai, ua sililo alofa mai, ua whaiaia umata mawhai, ta whaamanu ainei. Hei ua whaawhetai, ua whaamanu. Ua whai mauso Yesu, e olaia u e whaapapau, ta whaamanu ai nei. Se whina ngalo e awai, ua whai ai au mata mawhai, ele o au wana o oe, ta whaamanu ai nei. Ei ua whaawhetai, ua whaamanu, ua whai mauso Yesu, e olaia u e whaapapau, whaapapau, ta whaamanu ai nei. Lenei tale toi fefe ai, ai naua lofa ia te oe, mabala au elo uta mai, ta whaamanu ai nei. E ua whaawhetai, ua whaamanu, ua whai mauso Yesu, e olaia u e whaapapau, ta whaamanu ai nei. E ua whaawhetai, ua whaamanu, ua whai mauso Yesu, e olaia u e whaapapau, ta whaamanu ai nei. Whaftahilu mātou tō mali nei vaenga le awhiawhi, i o mātou te talo i lau whaau unga tō mau mai lunga o lau whanau, anganga pa ia. Whaiele me te whina ngaro ina i o mōrunga se vi inga o lea tua e sili ese. Mala au i lau whio tau ni whao ngai mātou se mea whai ngānu e ngā whaia pēlo whina ngalo ai le o le loto le tangata. Whamunu i au pēnga ta whailangi le angai mai o le ainga o le whatua tu. Ia taulanga awhi whaia mavi inga o lau o whio na o Yesu. Amene, amene. Ia whatalo whatu si o tatou wainga le nei vaenga o le awhi na o tau mwisi o tatou wainga malo le soifua. Malo le wha malosi. Ia sa whapela le maus tatou wawanoa le nei awhi o na o iei nei tuatua no au nei tuatua ngia ia e. Hallelujah whaftai le abanoa o tuina mai ia vi ia le li. Whasolo to ili tala no atu le upo le tua whatalo whatu upenga ta whailangi. Songa i whawhengainga ili ngata whaile o le whanau ma tama mateni o le whanau o le atua boys and girls led by the Holy Spirit, daughters and sons of God. Hallelujah. Vi ia le lia i le atua le vi inga whatalo whatu vo istato ofisa tonu. Hallelujah, Global Kingdom, ili ngata whailea ia. Vi ia le li o wauna le atua whai ona tato ia ili ne ia fiafi, tauranga fiafi. O leo te i tusia ngā ruenga i te mile ua. Ile ngā ruenga le mata upu e luas fultas. Ua uma maile mala ngā paulo le na sau i Roma. Ua uma maile mala ngā paulo le na sau i Roma. Praise God. Sau i ale o paulo i mata upu na aha. E luas fulu tau ma whai mai a paulo le ua o mai paulo i le. E malie le. E talo no al tuspa ia. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ua mātou te a mai lato. Ona to wa, oh, praise God. 22. Ole mata upo loso lua.
Hallelujah. Awana I whaasese o tau se tasi. Awana I whaasese o tau se tasi. Mata o pelo frutasi wa mai malanga Paulo. Sao Paulo I to tono Jerusalem. Le wa fo I mai lana malanga le o lana malanga whaatolu. Lana malanga tolu le wa fo I mai ai. Fo I mai lo Paulo le wa taunu mai Paulo I praise God. I Jerusalem. Ia e tau mawhai e lo tangata e pu e a. Ua wa ai tangata toi titia umare whanotanga, toi titia umare vai aso o le sauninga leo le Pentecoso. Ai toi tilo ia tangata maalala. Le kamalo ami o le anga le tele o tangata o los tilo ia te oe. Ina o le sili o me whai e le atua ia te oe. Ona o mea te tele e whai e le atua ilo soi fuamoro tātou wola. E whapena ona tilo fia I tātou e ai elti apolo. Ioi, aura tala lau tuspa ia e pala lasi ni mano e ita mai ia te oi utof-tafa. E le tai mai. Le angolo ia I le atua whatasi maoe. I ore tala na. O le la ua mai nei wei unei na taunu u mai I le whasinga e tangata o Paulo a. Wa matua lo u mai tangata matua I whai ia le mitias to ina o Paulo. Iho tua I sausoli tangata. Tau lea latu sa uko e ko ia e lesi kankarisi wa wafo e ko akele kangaka ia ngongoa I e kasir kangakare. Ia rongi nga lai molu me ia Paulo la ina ua tau atula ia tai ia le autau. A Roma le eva ia ta ofi lo mo le pispisa o mai Paulo. Le la wailungo le wa mai Paulo I lungo le olo. Se mai le usoi, mata mafa afonga maia ia ila utala, ila unei tali atu ia te utou. Ne uatali I Paulo le ufa o whaiatu Paulo e mawhaina utala noa atu I tangatai. E mawhaina tu umaisi ava noa se whai atu e ia sa utala. Ni ia le ali. Whai lau, whai sa utala. O le mafau o le tele o tangata whatu o wane I whaase ina o tau se tasi. Wa o le sau le tala mai lea tafa ma leitu o Europa. O Europa le alua ngai le tala. Wa la yanga I Paulo I e leni inu uia Koronito, Atenai, Tesalonia, Filipi ia ma Asiaiti o le pito ana e tasi le. Wa o le pito ana e ta o Asiaiti le ta o tekil taimil nei. E motu ese atua I o ia e motu ese atu o I sifo a pe ia se nu o Europa mi ia lele pe ia ni nu o Europa nu ia ale o nu o Asia pe ia I Efeso ia o Laodikeia se murana tuatiro nu na o nu o Asia ai motu atuanga I o le pitola le o ngā samile la praise God. Tu sale mele o tu pole mafau o tangata. E ese ale lotu o tangata ye le lotu ese le sa fatu. O le tangata e ese la na tapua inga le sa fatu le mo pasa o soli kangaka. Ma tau le fatu afa longo fo ila I o tangata o Europa la to ia tangata o Asia iti. Ile tala inga tunga e fa longo I tangata ingo ia Yesu. Pa wan le la to fa longo Yesu o tangata te ile atua. Famoi oi ole alo le atua pe fa pena e te e tangata hallelujah le foi taulea hallelujah praise God o ke riso ole alo le atua sa te e foi e Paulo ai le nga o Paulo o tilo o va ai o mauti noa o fa atua ai Paulo ia Yesu Kristo le nga o tala no atu Yesu ia te ua tala noa maile anganga ia te ia whaalongo atu ia ola e tala noa maile tangata. A ua pongi sāla na waai ua tātia I lalo. Whapena uma tātou. O le tātou o ia ke riso. Tātou te heoma le tātou. Te I me ua whaia e le atua. Talia Yesu o niso tangata slain le anganga pa ia tātitia I lalo. Ma ai le matautia o le atua. Ai matautia la vale atua. Whapena apostolo le wana tau atua. Le wana whailo atua ia I uta ia le mena tupu ia te ia.
se maele au soe, mata mafa fonga maia ia ila unei talai, tali atu ia te uto le la wakar. Se i whaalongolongo mea se o whaatu le tala le pefa i whaamanuianga ia te uto, a e le tu ua ile me o iai o tau loto le mea la, le whaalongolongo, a wane i whaase se ina o uto ue se tasi, o le upuane ni whamai Iesu le au so. Tau tuana ma o uto le i whaase se o uto ue se tasi. Hallelujah. Ese le mana i o lo matua eva ma aila mo o ile tuspaia. O le hafo ise me o so soani mai lau fai fe au ma au mai fe au. Hallelujah mo oe. Wa alu tele i ailo loto to anga sa ili to anga e sue. Nau e pe o le aila le vai tafi. Ina ia fainu oi ia fa mama oi. Hallelujah. I lau whaalongolongo ma lo winu mia o lea nganga pa ia e lea unoa i teimi uma e tupu ai se malo si fau whalenga. Wa whaalongo i lātou olo tau tala mai o ia i ate i lātou i le upu e Peru. O nā tili ai lea o na lātou lo longo o i lātou mu whaiat. O na whaiatu ai lea o ia. Wa whaalongo atu a soli. O le e Peru kangakari. E le o kankamakua e Peru a. O la foi wo mai tangata sao mai fa mai so la sale lo ko ka le o ka o ngala mo kwa ke e kan ka ya mo se o ai tu inga me ai le I fa lo tangata ia le pisa o ai tu tonu Jerusalem tangata ele I va ai ele I tilo le faingo le tala inga Paulo ele I va ma ai I le afuanga ma le folo ina a wa whaalongo I tala tangata mai Asia ma tangata mai Europa mai sole ka malonga le makua maka ukia le ruga sole a le la wa whaalongo le la tau whaalonga le wa whaalongo mai o lo la tau mafau o seisi lotu le avatu le tangata po le ale ko inga loko ua whaalongo la le whaftai I le atua I le avengo le whea ua watu I le upu e Peru. Sa la tau whapepo le hale to inga tala atau tala mo I el tamalo le. A whaongotu, a sole. He's a Hebrew. He is a Judea. O ia o le Iutaia. O aula mo tangata Iutaia. Na whanau I taso I kirikia. Na tausia ui le neia ai. Ua o oina I lea o ngā kamilielu I le tonu o le tūla fono, a o tātou tama. Sa uma ele ngā I la le atua, pei o outou umalama I le aso, I le nei aso. Ka whalago me, ia wake ke whalago me. Na whanaua ui taso I kirikia, o taso I kirikia, o I le tua oio Asia iti masuria. Inu una lena ta la iai Paulo iai Teipe iai Lusa Antioka Iconio iai malenu ule o taso I kirikia. O le nuu lea o le kolone o le malo Roma. O le kolone o Roma. O le eleni la lona tina a o le Iutaia lona tama. Eleni le tina a o le Iutaia lona tama. Hallelujah. Ona o le whaasala la wina o le ekalesia ma le taimi o Stefano. Lea na tuli e se aitangata ma sala lau ai le ekalesia. Lea na o ai foina I ona ia mātua ola I o. A o le tele o lona taimi sa ola I totono Jerusalem. A le fai mai. Hallelujah. Na tausia ui le nei a ai. Wa o ina I le onga kamilielu I le tonu o le tūlafonu. E le whapele ia onga Paul. Na onga ia onga whaetus pa ia ale au farsaio. O le farsaio ta malolene ia kamilielu o le pule ia onga. Ia leilo na o onga te leilo na mafofau. Lea o whaelo atu e Paul. Na wa onga I nei Jerusalema. Na o ina u le poto I le a o ngā kamilielu. Ia, te whaalongo mai kamilielu. I le tonu o le tūlafono a o tātou tama. Sa o ma ele ngā I le atua. Pei o outou. Sa o ma ele ngā.
Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Sa uma ele nga ele atua e pei o outou lava ile ne yaso. Le mele wo ko wanga i mai ya kia mko inga inga. Mea ko wanga sa uolai. Ai fa mai paulo ia Roma. Ua le tusalo tau ma ele nga ma tau wahamio. Ele o se ma ele nga na e mo mia ele atua. Ele na ole ta ule suafa ole atua. Ai fai ale amio le anga. Fai ale muli lua. Fai ale faita anga. Fai ale fia malosi. Fai ale fau vale. Fai le ngaoi. Fai le pepelo. O le mena ta o le maua o tau me ma ele ngā tātou te whai mai lawa tātou ele ai seisi atua na ora tātou atua. Le atua lea. Le atua le na wala awa. Praise God. Whai upulele e wha. Na ousa wā atu ile ne yala ina ia oti i lātou. Sa au fusi matu ina atu ile whare pui pui. O tane atoa mawhawhine. O ke ili whaalongolongo sore ai. Ele ai lali. Wa mata na whaalongo istangata, a o istangata, ele umalo lato wita. Ele umalo lato fovale. Ele umalo lato loto mataua. E tau whai e whasioti le apostolo, paua leo le unga o lato manatu. Aore te leo nisi, o lo o alu le sauninga le apostolo, o lo o alu le tala inga le apostolo, ai iei mea o whai ele atua i o lato loto. Whapena i tātou. So it's time to whaalongolongo ai sauninga. Ese a fo i lau whaalongolongo. So ia ulangona. Wa suia whaalongona o tangata. Wa matana whaalongoina, wa saule ola, wa whaalongoina e ese ale leo le antautala. I le afiafi, le apo le ataimi. E leo se whaifi au, leo se au aia. O le nganga o le atua. Ua ilunga, haleluia o lana whana. Whapena pe au tātou langona na matango fia o le atua. Wai upe lima. Pei ona moni mau mai fo i a te au nei ele au o staulanga sili. A toa matoi ina uma. Sa au maua mai ai fo i tusi ile au uso. Ma o walu watu i tamaseko e fusi i e o iai. Ma tai mai a te ilato Yerusalema. Ina ia whasala ina ilato. Ke ika karwhana wasole. O lea la ringa maua mai a kosi o longo i lau vaenga i ang whakanga. Nga halungo i tangata lea. E te lea le tala anga pe e matua e nofo ma e matua whalongo longo. Ile upua lea tua. Ai au tātou te whalongo longo fo i alele i tua i tala noanga. Te ia lea ua e halu whātupu ane se mea e te le malamalama. Aua ne i whaase se ina o tau e se tasi. Aua ne i whaase se ina o tau e se tasi. Le tele o le au tangata o se. O le rata o whaita o is tangata mai ai kupito. Pos tangata o whea le tawha e saua ale sānia. Pos tangata kurene le o sau au maila na lotu e sau mai Afrika. Pe sau mai oi Asia. Hallelujah. Ale o baba ia tu aile ai. Sole. Ele o se mo fola o le mo fanu. O le tino mo ia o lato. Ale se falongo longo pea. Pe upe ono. Wa o walu atu. Wa o walu au. Ma ua talata i tamaseko. Kusia ngā mai ele awalia mo walu ai. Walu la ia leo ke. Alu le ala leo sa. Ia e te ile teia o ile malama ile popula mai ole. Popula ele o se popula ole la. Ai winga ese le popula. O mato umasa mato e isa mato pala la sila. Na iei fo i whatasi le au malanga a usa mato wo. Ai la tau te le langona upuna feta lai mai a ile atua. La tau te le langona upuna feta lai mai a ile atua. Ni ia lele. Praise God. Hallelujah. Bo upa ui lalo. Si o fonga o whapea mai a te. O saulo e se ale mea ua e sawa mai a te.
lo falo e te lo fa funga le si funga o le atua I mena e te whaia e le o fetala I atu le atua le el meu fa pe ilo wolanga le au te tu atu le avanoa I ate o le el meu wa ele sawai wa ele sawai maloloto fa maulalo a wa atilio na e fa maulunga ma e te e mai vi ia le sauna sawai to malo Absalom ia tavita Hallelujah. Matu wapongi sa mea uma. Matu wale ai se wha moe moe le ola. Maua na ole pongi sa o le ala olo sa vali mai ai. I ia le li sa mono ua tonu. Aua ne I wha se ina o tau e se tasi. Le wanga I mai le vaenga atoa le tala noa mai tu spai. Wale maua stonu. Alo o nga I pe le whamatalanga. Le whamatu polo o lea. Na amai no walua I o tai a ua au vaenga. Mata watu I o. Matua I o le loa se mea. Eina ua pa I mai whaife au anania. Le tangata ingoa ia anania. Mai a whai mai e to e vai. O pula lo lea. Ona a mata lole no walu o te tālai, ma te tālai, ufa mai I Yesu, o oe, o le ipu o la utala lele, I te momolia la utala lele inu ese, e o akule kalala ngafa pe momoli la utala lele inu ese ma, so le vai le fe eia ka ngaka. Fasioki ka maro, wafo I ele mana na o, e abele fina ngalo le atua, e abele ingo le atua inu ese. Ele mana na o ia o, ia la vea I manu ese I le atua le anta ita ia mai o lato ta mama ai kupito ai a mio le anga. Ua manatu a I lato na o I lato la vale atua. Awani e whape o kou loku ese na makaukia. Awani e mita vale I mea le atua. Awani I tatou tau whaoa le malo le atua. Ai tatou whalongolongo po le asa me fina ngalo ai ina I o tatou whaia. Ia maua lunga I lona vi inga. Ia lu whato awana I to Iese, awana I to Iese tala. Awana I to Iese upu e to I whaia le tangata lea. Vi ia leli. Praise God. Oi une I tau whai tangata e matua whaamanua ia le apostol. Ia e o mai loa ma le autau. Ave ese uma tangata e taita I mai le apostol. Le apostolo le wailunga, le ufai le launga. Ua ave le apostolo po ua ave paulo I lunga le olo. Ona no folo ma le tala le tangata le taita ia matua au ia matua ino ia te ilo no wingo le upu ia matua ino ia te mukua I sasa. Mukua I whakinga inga le pa ura kanga. Io ole mana e whawhia I utaia. Mea sa whaia tangata Roma le mana e whawhia I utaia. Ai alu ese ai le mea sa. Awana I whasese ina oe se tasi. Awana I whasese ina I tātou in talan tangata. Poni a o onga se fo I tātou te whalo te lole mea nai mana I ele tātou mafuta I le ili tatalo mafuta I le ana pongi le upo le atua e winga I tātou vai. Ai tau mau ala tātou whalongo ma le whatua tua I le leo le se ufonga o le anganga paia. O lo feta lai mai, pe o la ia elia o le ala o mea na e whaina. I ese le mea e aluanga e whaasanga I eilo sa. Ona e whalongo lo le I le leo le anganga pa e whapea mai o le ala o mea le na e whaina. Awana I whase ina I tātou e seta. So le mele le tupu I ate I tātou ngā lue ngā le atua. Te le ina whase se tangata. Ai pelo le whase mai fo le tangata. Awalu I eilo ma fo o lana lava tautala e masani. Aua se tia eilo ma fo oisia. Ele o lava se lua maftanga, ele o lava se tātou maftanga, male a nganga pa ia, whai mea lelei. Vi ia leli, wabala auta manoma, tua ino iai, tua sasa. E sa vali atu lare ta ita ile o le to se lau son centurion.
el watu malana sasa ma watu ana tamai ai fai atu Paulo o se mea fetau ia te utolu tau sa sanga o le tangata Roma ele eisi angsala wa ke i kanga o io e se Roma io e wa ole Roma wa alu le fi au ole tai tai o le to se lauanga il tai tai au ole Roma tangata le tatou te fa sa wa ia ua saul tai tai au tala no atu ua tupu ai lona fefe ona o ana whatonunga uma ia na whai ia matua wha manu alia lo wainga po o whea le mea o saua i tangata ia te oe wha leanga ai oe olo o iai le atua whaatasi mai tātou leanga le o sau wheau ele o sau wheau ele o stamalosi le tate oe o le tala inga o le wheau le atua se vanga na wae alu e se lau me le whai na ilo le te whai whiawa e se alwhainga o ele atua e kasasa solo oi kangaka. Ai sea, langa e te alu e tau o e whai whiawa e le sanga tonu tala i e te alu e whai. Pe misa so ua tali imas e se ma maono ua kari, a le ke lo ua koe whai, a le te whapea le o tangata o le whai whiawa e le hai. O le whai whiawa e tau tarasa. O le whai whiawa e mailo nā tali i whatonu. O le whai whiawa e toso mailo nā tali i. A mata ile o ngā e lo lo tango e amo a oi o. A o la ilo le ia tangata lo le lo faita ma fa pito ma lo le o lo fana ele fisi si la fuila le to ya te au ya te oi ai au mo ele to le o nga ya te oi po la tu langa ya te oi pe ia ise pe fu se tapu lo o langa ma lo o langa ina ia tava ai manuia o le to o ni fasili ya te oi lo fana fasili ya te tatu o tatu fana e ngalo ia te i tātou le tūlanga fina ngalo ia i le li ia ona whaatino i tātou a mata ia te i tātou whaamanu ianga le atua. Ia, le mele watu. Ua te il ta malo e whaalongotu. Ai, hallelujah. O le Roma le tangata. Mai whea mea. Mai le atua e toa tasi. Ui mai le atua iala e lunga le olo e whaasawa i pau. Mai le atua ia Paulo. O lau moli mau le na e moli mau e nei le na sasa mai o i utai ai lalo. Whakoe mai lo wole ke alu ke moli mau. O lau moli mau fo ina e te moli mau e Roma. O kare aulele. O lau moli mau le ua whai, o le moli mau ale na e te moli mau e Roma. Ia e whamarosi, ia e loto tele. O te ia te oi so se me te ia lea. O nofo ane le apostolo. O le whanotanga la ua tau mawhai ia o si taulanga mai lato uma e tau mawhai e fasioti Paulo i se awala lato te fasiotia ia o Jerusalem. Te io o ia io lato lima se io o ia lato ma e ase io o ia ilo lato hallelujah feitai ia Paulo. Le ua lato ami mai ai ma mai ila lato fe au. Ile tai au. E tala noa lale au wali ia la ua matou tu fatasi. Matou whaia le ana pongi. Matou te le a ai se i o matou fasiotia pau. To fast food pe to ale au le o ta pena mai. Wa i oe umalatou te fasiotia pau. Tasil tangata le. Ai whaila ia tala. O la i le tamare tua fine o Paulo. A Paulo fatu mai Paulo na whanau au na tausia na o whanau i taso i kirikia. I oile vaenga lao o Asiaiti. Ai na tausia au ile nei ai. O ile ai o Jerusalema. Na ola ne ai Paulo. Na oua onga ile a onga kamelielu ile poto ile tulafono. Ia leli. Tau atu ia Paulo ia. Hallelujah. O ista ngata la la tau te loa la watu langa uma o meo mai tau mo le ita a. Ita le lefe mele tuspa ia a ita awane e anga salai.
ele tupu le ami o tonu mai le atua ele ita o le tangata ia whaatalise lau whalongo. Whaangese na tautala au ina whaatalise lau whalongo na e loa leo leola. E te tautala atu, wa e tautala i leola. E le to iei se ita. Whaangese na ita. Lono wingo o le se ita. Ai sea, ua e maua le saorotonga, ua e maua le file mu, ua e maua le atolo. Aua ne i whaase se ina i tātou estas. Te le me whaase ma i tangata isi e kalesia i a te oe. O isi tangata e o maita whai. Hallelujah. E a watu oe. Whape nā me whai e isi tangata pe o mai a maisau ti. Ai esele au wala la e tau monoti mai a ia. Ia lele. Ele le ile atu. I taimi umalawa. Praise God. Lea ua wala aua tu Paulo i. Ua wala aua tu Paulo le tamai titile e. Su e mai ia e te wala tu fa mai fa mole po fei Paulo e wala tu. Soli, so bi. Paulo. Wa ora tamalo tu fini. Wa usau aua ne e al watu. I le whanotanga la e whai, la ua whautau pule pule tangata. Ana pongi la awali ia ua mai ana pongi. Se iwa aila e mea whai ana pongi a tangata, ana pongi le whasi o tingo le tangata le sala a. E ana pongi e whai le meleanga, ai leo se mea le fina ngalo ia ili atua. Ua tau pule pule whaatasi e whasi o ti oe, ala talo e awe te aluatu. O le taimi e te iei o sao ai ma le mea lai tau pule pule i uta ia te oe. Ia ma lautu leo Paulo le tai suma ia lau suma. Wha mole o le fito alotu nei a le tamalo. Oi whailo alu e tau o le tamalo la le mea lewa e whalongo iai. Ia na latu tau wai le mana ia fo ia ele ia latu pea pe mai a le tamalo a pe o le ase i tu inga ita ai. Wa fa winga fa ingota ngatani ole atau satani ma to atapuni ele atua mutu ma to fa fefe ele atua ioi ma to ia ile le fefe aina tau mo faifa mai ia ma to ai ino ia Paulo sasa ia ma to sasa ale wa ma to fefe te ilo ole mana ole atua e fa longo ia me ole si fofonga ole atua e tete mua ia nganga leanga, e malua i le sami. O lana whetalainga e whaalongo i le matangi, e whapena a matangi angi vale le soifua moro tātou oro. E whaalongo mea uma i le si ufonga o le tua, ale mana onga. Awane i whaase se ina o e se tase. O le se o tangata ia i tala isi tangata. Le ua mai i amare mai pito i leo te tele a tangata ia i whaase se isi tangata. A whaalongo to ia la tau tala whaalongo i mea la tau whasiaki kang a elei whaalongo i se mea winga i tangata le elei vai a o tala na au mai isi tangata le ua matua i tango le atua e matua i whatinga ina i o la tau mafau fauma o la tau loto i le loto leanga whaatupu tele le loto leanga i a te i la tau ono whaamonianga le atua waito tonu o le apostolo. Saia ile atua ia Tabita. Saia ile atua ia Iosefa. Saia ile atua ia Kitiona. Saia ile atua ia Tepora. Saia ile atua ia Paulo i Timio. Paulo, o lau moli maule wa e moli mau ia e moli mau e fo i Roma. O le o tau mwhai atu le malanga. Le o tau mwhai atu le mwhai ana ma o se avanoa e o mai ai. E whaamasino Paulo i totonu o Jerusalem. O le lewa o le pō. A le o tāle i vai a matana alu whainga malanga. Tie e Paulo le kariota. Tie e Paulo i le solo whanua. Ia po kariota fo i ani a vei whainga malanga atupu. La le o tie atu e Paulo. Ola le toa tele o tangata sa vale a le angono no ai fo i o fita e mua ma. Manatou mea tau. E scored ave mamalu wale avenga o tangata o Paulo. Amini.
ave mamalu a Paulo solele whapena ave isi ko vana o Roma. Aia, esele ave ngā Paulo. Ele ai se tangata e o ma ia i po se maa e tongi ma ia. Ua matu a tautu a aile au tau. Ha o alule la tau solo. Vi ia leli. Malama el tae au wai kaisaraia. Malama el tae au wai kaisaraia. E anga i mai utaia i le whare whamasino i le taitai au e whao au na ave ana po Paulo la wai kaisaraia. Ai e se mea tau te mana oi, ona tau wole i ole mea la oi i Paulo e whamas whai e tau whamasino. A o ia ua umātula ua wanoa. Ua umātula o taimi. Ai le ai se mea o te mawhaia na whaatino, ai sea leanga ua o ilo le sao, ma le ami o tonu o le tangata. Ia leli. So se mea te iai. So se mea tate iai. Si o mia i tā ua i whawhita uli ma mea leanga o mai le ia le si Apollo. Aia, olo o iai lo watua. Olo o iai lo watua i ato. Wana whaia oe ma whaia onga, wana whaia oe ma whataita inga i ta ngata nei praise card. Ai le ngata i leo i tātou ina i atu mauru tātou loto te tele. Hallelujah, i le ngā rue ngā le atua. Ia uanga i atu Paulo o i le i tū lai Kaisarai. E anga i atu Paulo la iel tangata ingo ia Filiki. O le kovana. Tau mwhai mai leo o Filiki e whatala noa. O Filiki e o lona to olua o le iutaia. E alu lona mawhau i tangata iutaia. E whaase se fo i ala fine a o oe ma umare fe awa le atua. Awa ne i whaase ina o tau e setas. Awane e ba ai solua a inga mastangata. Awane e ba ai whaale tino ia e ba ai whaale anganga. To tele tangata o lo anga i mai fia manuia i ate o e a whaila tau tala wharetino ma ta tau tala wharetino ta whasoa wharetino. Ona lea o ngā leo le upo o le atua tātou. Ona lea i leo se vi inga o le atua. Aia, hallelujah, tātou tau tala whapea o la tau tala le mea tonu ma le mea ato atoa. Ai lea i wale ai se vi inga o le atua pe a ta whaase se ina. Pe a ta whaase se ina le upo o le atua. Pe a ta whaase se ina tangata o le atua. Non mea lena whai e Filiki. Ta tala e Filiki Paulo e alu e tali tangata la e o mai to tele tangata wa ili to tele o le auso e o mai. Ma tauri o le awalale na uia tu wai Paulo le teimina ua fo i mai oi Asia iti ma fo i mai Kongo Koronito manu o Europe. O le awalale na ui mai eile na ui ai alu o Jerusalema. Le o to e fo i mai la ta pena ilana ta pena ele atua la na whainga malanga. Ele oilo ai Paulo na whainga malanga le o ta pena ele atua ma ui mai lunga o nei mea te tele. Ui mai lunga o nei wa benga o lo whatilo tilo na mata ile mata utia. Hallelujah o le atua lea e au na iai. E monia o le vaa ma le ipo o la utala lere. Mo ta pena le atua ia te o e whaima vaa ma ipo o la na tala le iso se mea. E te anga iai o te anga iai tātou te anga iai. O ati ngā o a whainga tā, o na tū atu. O lo iai manuia o le atua le langi ma le ola e whawau. Wa umatu, wale mawhaia fo ia ta malo o Filiki na whaise awala ia Paulo. Po mai tate o, tau te ore vai aso lea tate o e whamasino oi o e whai se e tali atu i mōli anga le o e whatu Paulo lea i malia lo loto. O te lea e whamasino au ia Kaisaro. E lea mawhai, o te lea fefe le oti. E o te mana ia moni le mele o te whai. Na fo yo mai la to moni ale fo te fatu ati o ele ai se mea wa o se ai po se mea wa o whai ata waina o oti. E o te le fefe le oti. Te le fefe maulo wola e o te mana o. Ina ia whaamasino au ia Kaisaro. Wa ke ila Filiki ni whalonga ae. So le hu ale mele tala noa mai le apostolo. Mole to Yesu tali. Na leo mai au tangata mai Jerusalema e whai atu wale
ele mafaina na latu Jerusalem. Wa fa le taimia e savali a Jerusalem, ma te fa fo ia Jerusalem e oti ai. Sele mana i savali pe iluma. Savali pe iluma. Awane i fa seina o tau se tasi. Da leanga ia toa iluma le savalinga le apostol. Sau feso. Ua sau tangata o feso. Uma le lua tausanga o Filiki, la iei Paulo. Sau feso a wa atia i mai fo i Jerusalem, mama tangata iuta ia. O si taulanga, walato o mai fo mai avatu Paulo o so e wa e tau fo i feso. O le teine iuta ia fo. Lau tau fai ai. Lau tau fai ai. E fai atu e mai Paulo feso. Le ai a se si na te sa ilia ia le wakala vea koe ma feso. E le ai a ma se si na te sue o te alu ia Kaisaro. Ala ua loa e feso e o Kaisaro le mana apo. Io e. Te iloa o le mana onga leo le apostolo e fia. Tu! Hallelujah! Te ila fusu ma le nganga whaasalave. Le mea o iai le manufe ai ma le mea o iai le nganga tau whaase. Le marosi anga le nā waitau. Sa moa ua pule le ekalesia, ua pule le aupa ia le lalolangi. Ua pule le aupa ia le lalolangi. Ua halu le tala le leia le atua. Ua halu i so se mea. Sa sai sifo mātu i tonga. Ua le ai se mea e le ali e ili si ufu. Le malo fai mai ai tani elu. Hallelujah, praise. Le malo e fatula i mai le maalea. Nena taia il tupua. E fava vau lona malo. Se le ai se malo e tu samana. E le ai fo i se malo na te fa umatia. Ai tu mau e fava vau. Hallelujah. O le malo Yesu ke risolo tato wali imana tato faolo. Ua te i feso. Wa ami e feso tupo a keripa. So mai malontu o fine se ilua whaalongolongo ai pete lua fia mawa ai pangotalea ioe. Pero si eva ai pangotalea e. Ana mai leo le pangotatu ilungo a keripa ai whai whamatalanga. O le whamai a keripa e leo se mea i titi ai whalili ua ue whai makerusiana. Whamai paulo aue o se mea i titi po se mea tele. A ia whaia pēa e le atua le mea whina ngalo ia i le atua. Mai a keripa ina wasawa le wali tala noa ma lantama o feso te iloa oe. Ana le wala auluta maloa ia Kaisaro. Wa whai atu e avel tamalo e alu. Le ai ma se mea fai mai ioe o leu te fia maua se tala mai atu e po le ase mea o te tusia i wa o te leilo pe fafole ale tusi la o tusia ia Kaisaro. Te leilo po le ale tusi la o tusia i momoli e li tangata lea manana mea mani mea uana fai. Ele ai ma se mea. O lailo le lei e feso, e to e whaasanga mai le mata o le pelu, e to e whaasanga mai le whaasalanga. E i uma ia te ia ma le mafuanga. O le tala anga Yesu ke riso whaasatauro e Pilato. Lua tausanga e to e fo i Pilato. Na fo i atua o whaatali mai lona whaamasinonga. Ua maua le tala. Ua maua le tala e winga i le sātātauroina o Yesu e le aise mea e sala i tangata. A ua whaasātauro e Pilato. O le tala whaasolo pito le winga i a Pilato o malona oti, malona mari. Hallelujah. Na tipi e selo na ulu i to tonu o Roma. Aisea wa ia whaasātauro le tangata i le aise sala. Whapena o malangona le langona ai ia feso. Wa ule lopo le ale tala lau tusi ai. A o lewa la uta maloa e a pia lona keisi lunga o Kaisaro. E ia le atua sa mola o atunu. Tele mea tau ma whai mai e tangana. Ai te iloa o saunia e le atua. Le loto matala, ma le loto fia, le loto oli. Hallelujah, ta lia Yesu ma whainga tao lana ngaluenga. E tātou te wa aia i whaamanuianga sautua whafa. Ma le ano anoa ai. O whaamanuianga nā le atua i a te oe. Ni ia le li. Te leo i seimi tātou whaalongolonga e le malanga le la anga i atua le apostolo.
Hallelujah. O le ana malanga anga ia tu i Roma. Ia se ia o ina fasiotia o ia i Roma. Praise God. Awana i whaaseina oe se tasi. Tato i ne ia fiafi. Awana i whaaseina i tato e se tasi. A ia o tato tau fetuli ma le puno wa i le ala tanu wa sauni e Keriso. Fa mai pe valea se malanga e le se ai. Fa mai pe vale lea se malanga se lo pola lo vale na o si o wa fale o usu ai la o peselotu. Palasi na fale o ai tu abatu fo ilis fale o ai va no to la sa wa le peselotu. Hallelujah ba tu fia ai o tangata ia te oe. Hallelujah. Ala ena ioe. Langa ia Yesu i to tonu o lo wolanga. Tele matiba. A le ale tele le o ma le tamau a inga whainga aruenga lau whanau tele au ta vale tele au fale tele au whanua au papovi papua o ai tu ainga mea ese eso ia te oe. Oe a o sele a ipe a whai e lo o iei ke riso i lo wolanga. O oe a o sele ai pe a whai e le i ke riso. Hallelujah. Talia ke riso e whai mali im whaola i lo wolanga. A o iai savalinga e pe on tato iai. Moli mau o paulo o le tangata ka le vario. Mau se fulu lua. Hallelujah. Tau sanga o mawai. Na ova ai e ua sengia o ia i le langi. Hallelujah. Sengia o ia i le langi tuatoro. I le whaamtalanga a paulo. I le tangata na sengia i le langi. O ia o Yesu ke riso le alo le atua. Hallelujah. O lo i le itu tamatau o le atua e whaavau. Fautu atu mo a umo oe mai tato umo. O ia wana tatala ina lo waba noe te ulu fale i le langi. A wa o tato sa o lo te ulu atu i le mea sili ona pa ia. Ona o le toto Yesu ke riso. Suafa manu malo Yesu le lima le faola e ole ma vala. Awa il niva engo le aso. Famanu ia tu le atua ia te oe ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. La wo ona tautua ia te oe. Ma le nganga fama o la lona Yesu. Amen, amen.